pasti suka Mama Alvin, apa wis tresna Mama Alvin, Mama Amirin, majikan tua Amir, majikan tua, majikan tua, pasti wis majikan tua, majikan tua, apa wis majikan tua, apa sih Mama Alvin, Mama apa Alvin, wis Mama Alvin, lamun ora suka Mama Alvin, aja dilarang dewe dikarepe Mama Alvin, dewe tanggung jawab apa artine Mama Alvin? Bapak Amir, Rumah tangga Bapak Amir sayang dipegat ora, ketunggon ora, alias nambah jawab. masih Bapak Amir Mama sayang. Alvin, masih Bapak Amir, langsung Kang. Mama Alvin, apa sih wis bosen